Hi, my name is Anoriel, and welcome to my channel. Here we do reactions, mostly on BL and GL content, and mostly from Asian countries. Today we are watching Love in the Air episode 3, and yeah, the boring stuff first. On YouTube, this is a highlighted reaction. I think I can show like 30 minutes of the episode, and the screen has to be kind of tiny. It's just the guidelines. I can't do anything about it. If you want my full reaction, it's on Patreon. The link will be down below. Yes, it's behind a paywall. I have explained why I have a paywall like a gazillion times on my channel updates. Just go and watch one of those. Yeah, but today is the best day to join Patreon because it's the first of the month, and you're always charged on the first of the month, so you get the entire month if you join today or tomorrow, more or less. So there you go. Pro tip for everybody who consider joining anybody's Patreon anytime. Try and join on the first. You get to enjoy it longer, more bang for your bucks. So yeah, that was that. What else? So last time we got very much confirmation that yes, this is a brat versus tamer story. Heavy underlying tones about BDSM and stuff like that. Yeah. No questions about it. If you want a real deep dive, I retweeted a very good Twitter thread about this as well, who actually, analyzed every scene where this was happening, where play was active more or less, and how they reacted and why they reacted in a certain way. I wish I had that, focus when I do reactions, but since I don't pause my reactions, yeah, I don't nitpick every little scene at that level. So I'm happy that other people do it, because I just see the big picture. So yeah, go and check that tweet thread out. You can find it on my Twitter wall, because it was really good. It explained every scene very well. Still, out of context, it's probably gonna be like, huh? What are you talking about? Because you kind of need the pre-context to understand how we ended up there. But yeah, if you watch this series, which I imagine you have because you're here watching a reaction, you should know how we ended up there. So yeah, this is very much that kind of story. We saw God names. Rain and Payu. Like, Rain is the small one here, right? And Payu is... oh, I knew this would happen. Damn you, Ocean Shine Night. Because I watched that yesterday and now I'm just... But yeah, Rain and Payu. Payu is the tall one, Rain is the smaller. Okay. The reverse. Okay. Gonna... yeah. So yeah, Rain was stupid. We saw the whole how he ended up in that illegal street fight thing. How you got really mad. Rain kind of liked when he got mad. Yeah. Before that, we had the whole scene in the bathroom. Yeah, we got a lot of confirmation of what this story is about. And I also been told that apparently we're gonna have Rain and Paoyu series, the first half of this series, and then the second half is gonna be the other couples story, and then like we're gonna have either an episode at the end and a special episode, or just a special episode where they are like combining them more or less. So we will have, they are parallel stories. They happen at the same time, but we will only see one side of it more or less. We might see like a few hints of it here and there during this first part, but we will not see them interact, or yeah, from my understanding. So we're gonna like
follow Payu and Rain now, and then we're gonna turn back the clock and watch them get together, and then we're gonna mix them together. Probably. I'm not entirely sure, but that's kind of how I got it explained for me. So no use in trying to figure out what the second couple is doing, because we don't, we're gonna see that in a later episodes. So that is also why the pacing of Payu and Rain is kind of, it's not very slow. Like, they're moving pretty quickly here, because it's more like, Sky in Your Heart and that kind of thing. You got a few episodes with this couple, and then you're gonna get a few episodes with the other couple. There they, kind of said it was 2 series. For me, it was a 16-part series. Point. And I kind of feel like this is the same. It's a 14-part series or 12-part series with an extra episode. That half of the series, 6 episode, is gonna be the first step, and 6 episode is gonna be the second. But it's this, So yeah, that's that. So we are halfway. After this episode, we've seen half of the story with this couple, from my understanding. Yeah, I think that was it. Let's dive in, I guess, and talk to you afterwards. Hi, magic costume change. As most of you know, I am European, which means I watch this show on YouTube, not on IT. And on YouTube yesterday evening when they released it, it was like 7 my time, Paris time. Part 3's subtitles were way off. Like, they speed through episode part 3 and 4's subtitle in half the episode. So yeah, it was impossible to record. And I just said, nope, we're not even gonna try. I don't want spoilers. I'm pausing here. I am waiting, so I record something else in between. They still hadn't fixed it. And by that time, I realized that even if I recorded it, I would need to go to bed because I have work and I actually have a doctor's appointment today. So instead, I set my clock super duper early and got up an hour earlier than I normally do. And here we are. So that is why we have the magic costume change, because now I saw that they have fixed the subtitles. So yeah. But that is the magic costume change. It's actually 12 hours later. Sorry about that. But what do you do? So, let's dive in. So, remember that I said in the beginning that I didn't know if this was part of the Tarn type universe? The twins from Don't Say No is gonna be in it. Oh, okay, so yeah. Here we got what I said. One of those tidbits that their story is going on. We're just not seeing it yet. So yeah, as I was saying, it's part of the Tarn type. The Mafia twins are gonna get their own stories, are doing some kind of cameo thing in this. And I think Leon, the character Leon, is gonna be doing a cameo. Maybe, I don't know. ใน30 วันมี 4 สัปดาห์ ผ่านไปแล้ว2 วัน วันนี้แล้ววันนี้เรียนทั้งวัน วันนี้กำหนดส่งวิชานี้ วันนี้อีกวิชา นี่ก็สอบเก็บคะแนนอีกแล้ว แล้วก็สอบปลายภาค Welcome to my world, dude. โอ้ย นี่จะตัดวันแต่งงานออกไป ไหนจะเวลานอนอีก That's how my life has been. กี่วันวะเนี่ย Yeah. One time I started. Is this the กูต้องจีบคนคนหนึ่งให้ติดภายใน30 วันวะ What's that film called? How to make a guy blah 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 in 10 days? มึงเลิกชอบเปิ้ลแล้วหันไปชอบผู้ชายแล้วเหรอ It's super old by now.
ค่นี้เองเหรอวะแค่นี้แหละ แค่เนี้ยเอาให้รอดก่อน แล้วมันจะได้ผลเหรอวะ มึงเคยได้ยินไหมด้านได้อายอดอ่ะฟุกคนอย่างกูอ่ะมันหน้าด้านอยู่แล้ว มึงคอยดูแล้วกันว่าไอ้เลงคนเนี้ยจีบติดแน่นอน Right. ของกล้วย เอาพี่พายุอยู่ไหมครับ วันนี้คุณพายุไม่เข้าน้องมาเก็บเดียวแล้วล่ะ Is he gonna hide from him? อุ๊ยเด็กคุณพายุนี่เองมาหาคุณพายุเหรอจ๊ะ ใช่ครับผมมาหาพี่พายุผมเห็นรถพี่พายุจอดอยู่ อ๋อ คันนี้เหรอ ใช่จ้ารถคุณพายุ แต่คุณพายุขับรถอีกคันหนึงออกไป เสียใจด้วยนะ Maybe try at uni instead? พี่พายุสวัสดีครับ Maybe try somewhere else. Just think. พี่พายุ Nope. อ้าวน้องไม่ใช่น้องคนที่คนน้องโอ๋เป็นเด็กกับพี่ยุมันใช่ปะ เฮ้ย No, ผมไม่ใช่เด็กพี่พายุ he's trying to. แล้วทำไมพี่ใส่ชุดนี้อ่ะ ไหนพี่อ้นบอกว่าคนที่จะใส่ชุดที่มีโลโก้อยู่ข้างหลังมีแต่เจ้าของอู่ไม่ใช่เหรอ อ่าก็พี่นี่แหละเจ้าของอู่นี่คิดว่าพี่เป็นในพายุมันเหรอพี่เป็นแฝดพายุมันอะวันนี้แฝดพี่ไม่อยู่มีแต่แฝดน้องอย่างพี่นี่แหละ Younger twin. Yeah, you had his phone number. Why couldn't you call? กูไปก่อนนะ Did you rush over there now? พี่อ้นรู้ไหมครับว่านี่หมายความว่าไงอ่ะ มันเป็นคำใบ้อะคำใบ้แรก Call. คนบางคนชอบให้โทรตรง คำใบ้ที่สอง คนบางคนก็ใจอ่อนกับเด็กที่พูดเพราะอะส่วนคำใบ้ที่สาม คนบางคนจะถูกหักเงินเดือน ถ้าไม่รีบไปทำงานเดี๋ยวนี้ไปก่อนนะ Like, dude, just call him. You have his phone number. Or send him a text. Ask nicely. อย่าบอกนะว่า Sometimes I think, พี่พายุ ผมเลนนะ พี่อยู่ไหนอะ say please. ฮัลโหลพี่พายุ อย่างเงียบอยู่วะ ก็โทรหาแล้วไง ยังจะอะไรอีก อย่าบอกนะว่า He's gonna struggle. พี่พายุ ผมมาหาพี่ที่อู่อะพี่อยู่ไหน ออกมาเจอกันได้ไหม Please. He said please. ก็แค่นั้นแหละ รออยู่นั่นแหละเดี๋ยวพี่ไปหา เฮ้ย อย่าบอกนะว่าคอมพีแล้วอะ
เห็นไหมสกายบอกแล้วว่ากูว่าทำได้ I can't read Thai. Oh, be polite. Yeah. สรุปก็วิ่งตามเกมเขา แล้วมึงจะดีใจเพื่อ น้องนี่เก่งนะ พี่อยู่กับพายุมา 20 ปีแล้ว เพิ่งเคยเห็นคนที่ทนมันได้ ก็วันนี้แหละ พี่สายฟ้าหมายความว่าไง ใครจะบ้ามาดักรอพี่พายุเป็นวันๆเหมือนผม โหเลนนี่พี่จะบอกอะไรให้นะเรียนไม่ใช่คนแรกกันแล้วกัน Mm-hmm. Yeah, you're not. ฝาแฝดพี่มันไม่ธรรมดา ถ้าไม่รู้วิธีเล่นกับไฟอะน้องไฟจะเข้าออกนะ ทำไมผมต้องกลัวด้วย ผมไม่ได้ชอบพี่พายุสักหน่อย แล้วผมก็ไม่เห็นสนใจเลยว่าผมเป็นคนที่เท่าไหร่อะ ถือว่าพี่เตือนแล้วนะ มาพอดีเลย ไปแล้วดีกว่า เด็กมึงมารอ2 ชั่วโมงเลยใจดีกับเด็กมาหน่อยได้ มดกัดปากเหรอ ละ พี่ว่าพี่พูดชัดแล้วนะ พี่ไม่ชอบคำหยาบ Mm-hmm. ผมขอโทษครับ ผมกลับแล้ว เป็นไร เปล่า ผมเห็นพี่กลับมาเหนื่อยๆ ผมไม่กวนดีกว่า นี่อย่าบอกนะว่ารอพี่ตั้ง2 ชั่วโมง เจอพี่2 นาทีก็พอแล้วอ่ะ ช้าไปแล้วนะเจ้าเด็กโง่ จะหลอกถามพี่อ่ะ เร็วไปอีก10 ปี พี่ด่าผมโง่อีกแล้วนะ Mm-hmm. พี่มองอะไร ใครอยู่ในสายตาพี่ พี่ก็มองคนนั้นแหละ เนนพี่ถามจริงนะเนนจะใช้วิธีไหนจีบพี่อ่ะ พี่ยังไม่เห็นเลยว่าเนนจะจีบพี่ติดได้ไง ผมเบาคนอื่นได้ยินหมด อะไรนะ พูดเบา แค่นี้ก็กลัวสายตาคนอื่นแล้วเหรอ กลับตัวตอนนี้ยังทันนะ ๆ พี่อย่าพูดเหมือนผมไม่กล้านะ ก็เห็นกันอยู่ พี่ครับ ผมจีบพี่คนนี้อยู่ เอาใจช่วยผมด้วยนะครับ สู้ๆนะครับน้อง So impulsive. Sheesh. สู้ๆนะ เจ้าเด็กโง่ ต้องเลยเพราะพี่นั่นแหละ He's adorable, but maybe take like count to 10 before you do stuff. Please learn how to count to 10. เขินเนาะ ไม่ได้เขิน Yeah, he is. Stop เป็นไร teasing หิ him. ว หิว โอ้หิว ขอบคุณครับ Oh, he said thank you. ไม่กินหรอข้าวอ่ะ จานอยู่นู่นนะ ไม่ใช้หรอ ปกติผมกินในถ้วย คุยกับพี่ก่อนสิ อะไรของพี่เนี่ย ทีหลังอ่ะ ถ้าจะมาหาพี่ก็โทรมา เรียนหนักอยู่แล้วอ่ะ พี่ไม่อยากให้เรียนต้องมาเสียเวลารอพี่ฟรีๆแล้วถ้าวันไหนพี่เข้าไปที่อู่อ่ะเดี๋ยวพี่จะไลน์บอก ค
พี่เริ่มใจอ่อนกับผมแล้วใช่ปะเปล่าอ่ะ พี่แค่ขำดีเวลาอยู่ใกล้ๆพี่แกล้งผมอยู่แล้วนะโอ๊ยพี่แค่เป็นห่วงต่างหากแล้วก็อีกอย่างพี่อยากให้เรียนแบ่งเวลาให้เป็น เห็นไหมว่าพี่เป็นรุ่นพี่ที่ดีจะตาย เข้าใจไหมเจะเด็กโง่ พี่ว่าผมโง่อยู่แล้วนะ งั้น วันนี้พี่จะให้รางวัลเด็กที่มีความพยายามแล้วกัน คำว่าโง่ของพี่ ลองเอาคำว่าน่ารักลงไปแทนค่าดูสิ เห็นไหมว่าพี่เป็นรุ่นพี่ที่ดีจะตาย เข้าใจไหมเจ้าเด็กน่ารัก ช้าไปแล้วนะเจ้าเด็กน่ารัก จะหลอกถามพี่อะเร็วไปอีก10 ปี สู้ๆนะเจ้าเด็กน่ารัก เอ้า ยังไม่เดินมาอีก เดี๋ยวพี่ก็ทิ้งไว้ตรงนั้นหรอก พี่พายุแม่งขี้โกง คนขี้โกง Yeah, who is falling for who now? That's การ so. บ้านของทุกคนทำเสร็จหรือยังคะ ที่จะต้องนัดส่งตอนบ่ายนี้ So for you who are wondering, I actually speed through part 1 and 2 before I sat and watched this, just so I was caught up in my mind again. ทุกคนอ่านข้อสอบไปถึงไหนแล้วคะ ที่ครูเน้นให้อ่ะ ว่าจะสอบวันมะรืนนี้ All his focus is on Payu. ถ้าใครทำ He's gonna คะแนน fail ไม่ดี his จะต้อง schoolwork so badly. เยอะเลยนะ Mm-hmm. ขอโทษทีครับเสร็จแล้วดีไปนะเพื่อนพวกมึงกูไปก่อนนะ มีเรียนพิเศษอังกฤษต่อว่ะเจอกัน So they actually got and went to extra มึง English. จะรีบไปไหนเนี่ยบอยทำงานให้เสร็จก่อน Yeah. ไงเดี๋ยวกูกลับไปทำที่บ้าน ส่งพรุ่งนี้ก่อน8:30นะเว้ย กูไปก่อนนะ เลนเปิ้ลเรารีบไปอ่ะ เจอกันนะ ตกลงมันลืมไปแล้วเปล่าวะว่าชอบใคร Yep, he did. He absolutely did. ฝีมือใช้ได้นี่ ใช่ไหม ถ้าเป็นคลาสบรรยายนะ ผมอาจจะตุ๊บนะ แต่ถ้าเนี่ย ผมมั่นใจ แล้วไหนขนมพี่อ่ะ ทำไมผมต้องเอามาให้พี่ด้วย ผมเอามาให้พี่อ้น เพราะให้พี่อ้นดูแลรถให้ผม ไม่มีของพี่ก็ไม่เป็นไรนะ พี่ก็แค่ ยกเครื่องใหม่ให้ เปลี่ยนแบตใหม่ให้เปลี่ยนยางให้อีกทั้ง4 เส้น รวมๆแล้วมันก็ไม่แพงหรอก ก็แค่พอใจยัง I'm still like, you're supposed to make him fall for you, but you know, he's flirting a lot more with you than you are with him. มองอะไร มองคนน่ารัก
I didn't touch it. I didn't touch it. น้องนายส่งวันไหนอ่ะทำไมอ่ะว่าชวนไปกินข้าวอ่ะตอบแทนเรื่องขนมไงแต่ถ้าไม่อยากไปไม่เป็นไรนะพี่ไปคนเดียวก็ได้เฮ้ยไปผมไปผมว่างสุดๆเลย No, you're not. So you finished it, but are you forgetting about the clock? How late is it? How tired are you? Are you gonna wake up in time? But at least you finished it. So now it's actually, you didn't do anything wrong by going out on the date, I guess, because you had time to finish it. But if I were you, I would have stayed up. ยังเหลือเวลาสักงีบแล้วกัน No, worst decision ever. This is your worst decision ever. Did you even, because I don't see an alarm. Did you set an alarm? At least you have nice dreams, I guess. But yeah, you are so whipped. ถ้าคิดจะอ่อยพี่ทีหลังทำให้เนียนกว่านี้นะ เลน ผมไม่รับ Mm-hmm. แต่ผมทำเสร็จทันนะครับอาจารย์ Yeah, but you didn't submit แล้ว it. คุณจำได้ไหมว่าผมบอกให้คุณส่งภายในกี่วันวันที่ผมสั่งงานคุณ1 อาทิตย์ครับ เวลากี่โมง 8:30ครับ แล้วเวลานี้มันกี่โมงแล้ว เพราะฉะนั้นผมไม่รับงานคุณ Mm-hmm. อาจารย์ครับแต่ว่า Good life พวก lesson. เพื่อนคุณเขาก็มีเวลาเท่ากับคุณนั่นแหละ Mm-hmm. แล้วทำไมเขาส่งภายในกำหนดได้ I mean, แต่คุณ most ทำไม่ได้ deadlines, นั่นก็คือคุณไม่รับผิดชอบยังไงล่ะ most deadlines can be, you can get an extension, but then you have to fess up. คือผมรู้ว่าผมผิดอะแต่ว่าผมขอโอกาสครั้งหนึ่งได้ไหม You ครับ have to tell them that in advance that because of this and this and this reason, I am not going to meet this คุณไปถาม deadline. รุ่นพี่คุณดูนะว่าถ้าผม That ให้ is ทุ the กคน responsible คนละ thing ครั้ to ง do. รวมทั้งหมดจะเป็นกี่ครั้ง And you had plenty of time. You prioritized wrong. ถึงแม้ว่าคุณจะร้องไห้ยังไงนะ ผมก็ไม่รับงานคุณหรอก ผมขอโทษครับ ถ้าคุณคิดว่าคุณเรียนไม่ไหวนะ คุณก็ลาออกเถอะ เพราะเรื่องแค่นี้คุณยังท้อ อย่าว่าแต่จบไปทำงานจริงเลย แค่ปี 2 3 4 5นะคุณจะอยู่ยังไง พวกรุ่นพี่คุณเจอหนักกว่านี้อีกเอางานคุณกลับไปซะ ผมไม่ให้คะแนนการบ้านชิ้นนี้คุณ ไปเถอะ Mm-hmm. ครับ But you also need to be able to take this reaction in this field you're trying to get in, because people won't like your designs, people will nitpick, they will say that you were 2 minutes late. เลน เป็นไงบ้างวะ เลน โอเคใช่ไหมอะ เฮ้ย เราไม่เป็นไร เรื่องแค่นี้ทำอะไรเราไม่ได้หรอก เลน ถ้ามีเรื่องอะไรไม่สบายใจระบายกับเราได้นะ This should tell you everything. If you really had a crush on her, I don't think you ever really did. I think you thought you were supposed to. But if you really had, you wanted her, ขอกลับไปนอนก่อนนะ ไปแล้วนะเปิ้ล yeah, support, and กลับดีๆนะเว้ย she would make you feel safe.
And instead you went here ทำไมกูถึงมาอยู่ตรงนี้ because you're in love and he makes you feel safe. เฮ้ยเลนมาทำไมตรงนี้ เข้ามาก่อน พี่พายุอยู่ไหมครับ ไม่มีอะไรครับ ยังไงเข้ามาก่อนไหม ว่าไง ไอพายุ เมื่อไหร่มึงจะกลับมา นี่เลนมาตัดฝนรอมึงที่หน้าอู่เนี่ย Yeah, you're rushing home. At first he was in scolding mode and then he's in caretaker mode. มานี่มา You're pretty good at reading the room. อิว อะไรนะพี่อยู่ตรงนี้แล้วผมพลาดแล้วพี่ไม่เป็นไรครับคุณเก่งดูสิสภาพเหมือนลูกหมาตกน้ำเลยนะพี่อยู่ยังไงครับไอ้น้องผมไม่รู้จะทำยังไงเลยพี่ผมส่งงานไม่ทันอ่ะ But it wasn't your fault. ไม่อยากให้พี่บอกพี่ก็คงบอกได้แค่ว่าสิ่งที่อาจารย์พูดถูกทุกอย่าง ผมไม่ได้อยากให้พี่ปอบ ผมรู้ว่าผมทำผิดอ่ะ Hey, he's taking responsibility. แล้วก็ That's ทำใจยอ good. มรับมันเร็วๆด้วย เลนคำวิจารณ์แรงกดดันที่อาจารย์มีให้เรียนในวันนี้มันก็เหมือนกับแบบทดสอบแรก ก่อนที่เรียนจะออกไปใช้ชีวิตนอกมหาวิทยาลัยมันจะช่วยโปรเทคเรียนให้เข้มแข็งได้ในอนาคต บางคนเนี่ยอาจจะมองว่ามันเป็นแค่การส่งงานช้า แต่สำหรับบางคนมันหมายถึงความรับผิดชอบเลยนะเรนอาจารย์เนี่ยก็คงอยากให้เรนมีความรับผิดชอบพี่เองก็อยากให้เรนมีความรับผิดชอบแต่พี่เข้าใจความรู้สึกเรนนะเพราะทุกวันนี้พี่ยังโดนลูกค้าด่าอยู่ พี่พายุคนนั้นนะ พี่พายุคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าเรนเนี่ยแหละ Good job. อะไรนี่มันผ่านไปแล้วปล่อยมันผ่านไป ตั้งใจทำงานชิ้นใหม่ให้ดี เข้าใจไหมเจ้าเด็กดื้อเช็ดหัวให้แห้งด้วย อย่าป่วยนะขี้เกียจดูแล Yeah, you do. You're already taking care of him. ไหนบอกมันไม่ปอกเนี่ย คนอะไร Uh ใจร้าย huh. ได้กับเด็กตาโต นี่เล่นกลับไปแล้วเหรอ
กลับไปแล้ว กูละสงสารเด็กมึงจริงๆ ที่วิ่งวนอยู่บนฝ่ามึงแบบเนี้ย เฮ้ยพายุ ยืมโทรศัพท์หน่อยดิ เฮ้ย นี่อะไรวะ ก็ภาพพวกในสายที่ส่งให้กูก่อนวันเลี้ยงสายรหัสอะถ้ามึงใช้เสร็จแล้วอะเอาไปคืนกูที่ออฟฟิศด้วยนะ กูไปเคลียร์งานก่อน อย่าบอกนะว่า เสือมันเตรียมล่าเหยื่อตั้งแต่แรกแล้ว What is the picture? So yeah, okay. You were intrigued already then. Got it. Like I said, reverse psychology. It's a thing he's good at. ถึงผมจะช่วยพี่เปลี่ยนยางไม่ได้อะแต่ผมก็ถือร่มให้พี่ไม่เปียกได้นะ So you remember. Okay, so that was Love in the Air episode 3. After some, slept on it. But what do you do? It was a nice kind of change of pace after the two very straightforward episodes. This was a bit more relationship feelings development, not, only tension. So that was nice. And I enjoyed it. But yeah, as I said, the pacing is a bit different in this one. A little bit different. Not I can hear you guys. No, I don't mean like ping pong different. I just mean that we took a step back from all the tension and started building an emotional relationship. We show how they get close. We show how Pao can be both, harsh but also very caring. And his way to take care of someone is to tell them the truth but also give them comfort. We also saw that, Rain, when he, in his hour of need, he could choose between Play and Payu. And who did he choose? Yeah, so, I mean, the first half was just him trying to get to meet Payu, which was hilarious. It was hilarious. But we kind of knew he would screw up the rest of his life because he's very single focused. Once he said he's focused on something, he just go for it. And then he forgets about everything else. And he kind of needs to find that balance. I think Payu could be really good for him. He can get him a little bit more into an adult. Because he seriously needed. I know he's just starting university. He has time to grow up, but yeah. It's time. I don't mean that we have to take all your innocence away, Rain, but you need to start to count to 10 at least. And ask yourself, is this a good idea? Or better yet, ask yourself, what would Payu say? Or what would Payu do? Because, dude, sometimes you need to think things through. You could have easily said that I can't be up too late because I need to finish this work because I need to get it in by 8:30, but if you order dinner in here, we can eat together, and if you let me sleep here, you can make sure I get to school. It would still been a perfectly fine date. I don't think Payu would have mind. I think he would be in seventh heaven if you had told him that. So, yeah. Rain needs to start to think things through and take responsibility for his actions, which both his teacher and Payu has pointed out for him and his friends, more or less. But I'm guessing since we're moving, as I said, pretty quickly, because half of the series is this couple and half of the series is the other couple, we're moving pretty quickly. So I think next episode is going to be the showdown between Play and Payu, the whole
I don't feel anything for Play. Did I ever feel anything for her? I don't know. But I do feel for Payu. I'm guessing that's where we're going next episode, because we need that resolved pretty quickly. But yeah, it's cute, it's funny, it is hilarious. I still love Rain. I feel for him. I felt for him. But I'm glad he realized that he had no one else to blame than himself. He's growing up. And that is what I think this series has done very, very well. They have, in a very short amount of time, showed us a lot of character growth, a lot of, character development and deepening the character, more understanding for them, and all of that with very simple, like, just a minute or two scene, and you get this whole whew. And that is kind of hard to do. That requires a good amount of focus in your storytelling. And I normally like those series where you get a feel for the character and you can understand their thought process and understand where they're coming from, and you don't feel like you have to, everything feels disjointed. I really, really enjoy these characters because they are well thought out. There is nothing contradicting about them. But yeah, that was it. I will talk to you next time. Bye!